Hoy es el primer domingo 5 del año 2014 y desde el primer Santiago de América sigue un león rugiendo en la selva de los sueños y del amor. Damos gracias al Altísimo Padre Celestial, cuyo nombre es Jehová, el causa que llegue a ser, y su Hijo Jesucristo, Jehová es salvación, por darnos la vida y darnos un año más de vida en este corto viaje por el tren de la existencia y los sueños que nacen del alba de los sueños. También queremos agradecer al gran poeta argentino Francisco Audrot, por darnos la oportunidad de disfrutar de sus versos en sus libros y creaciones literarias. Y dice el león, como un halcón peregrino, camino por la vida y el amor, soñando sueños que se elevan a otros cielos, a otra tierra, esperando por siempre un gran amor, que sepa valorar mis sentimientos, que entre en mi vida y sienta lo que siento, palabras que se expresan desde el alma con amor, ternura, ilusión, dolor, nostalgia del amor, pasión desmedida, es el amor, es lo que siento. Amor, corta palabra que sabia, es elixir consumidor, es el fuego de un gran amor, es pócima de un amor en el amor, es sustancias, es el ser y no ser en esta corta vida, amor y nada más. Y del libro Impronto Espiritual, del gran poeta argentino, maestro de maestro y amigo, el poema Riachuelo, dedica el maestro Audrot y dice: con mi mayor afecto a ese hermoso barrio de La Boca, que da color especial a mi ciudad, y sin él, ¿cuál Buenos Aires no sería Buenos Aires? Y dice: la tarde es gris, como una pincelada de quinquela, con su tono feliz, en la proa de alguna nave hundida, entre las turbias aguas del riachuelo, en su palo mayor tiene una alondra que mientras canta anida. La tarde es gris, el agua turbia no refleja el cielo en su opaco matiz. La popa está de muerte herida entre sangre de viejos petroleros que llena los pulmones y se espesa con pipas de vigilia en mar abierto. La tarde es gris, el puente entre neblina, nube y hierro parece una raíz. Quinquela pinta en su paleta el lodo con un mudo color de transparencias que estremecen poemas de desvelos por cada amarra que se queda suelta. La tarde es gris, el espejo del agua está empañado con aceitoso barniz. Sobre la vía de su trocha angosta, la máquina de un tren de vez en cuando deja un silbido de un adiós que brota como señal de tiempo. Y seguimos caminando por el tren de la existencia y los sueños que nacen del alba, del ultra alba de los sueños, desde el primer Santiago de América
el primer domingo de enero del año 2014, sigue un león caribeño rugiendo en la selva de los sueños y del amor para todos los poetas del mundo y los amantes del amor.